Jeżeli to jest tak, że traktuję to jako źródło kapitału dla mojej firmy, takie, żeby sobie żyć, to powiedzmy sobie szczerze, nie buduję szybko rosnącego startupu, buduję firmę technologiczną, być może w świecie cyfrowym działającą, być może z ambicjami globalnymi, ale nie startup. Grant publiczny wymusza inne tempo rozwoju. Patrząc z drugiej strony, być może to jest tak, że budujesz niekoniecznie taki klasyczny startup cyfrowy, tylko budujesz rzeczywiście deep techa i potrzebujesz 20 milionów na zrobienie jakichś badań i trochę nie ma alternatywy, ale też wiesz, że te badania i tak się będzie robiło przez 3 lata, bo tak wygląda twoja ścieżka. No dobrze, ale nie opowiadajmy o tym, że jak ktoś chce zbudować globalnego SaaS-a, nie robiąc żadnego odkrywczego researchu, to potrzebuje na to wziąć 5 milionów czy 10 milionów pieniędzy publicznych, które skończą się tym, że ten SaaS będzie się budował przez kolejne 2 lata. W międzyczasie albo pojawi się AI, który już tego SaaS-a zaora, bo to zrobi, albo się pojawi 5 takich SaaS-ów, które robią dokładnie to samo.